Belai no uanama singsa koktwma, sakni bupha bai bwtharjaknani nangkha khoroknwi cherai, 4 tei 13 years umorni. Patimung Gonda Twisa, Kanantopara, Ultasora Bru Settlement Camp ni koktwma. Patimungni naichermungo Gonda Twisa thanani police. O patimungno nugwi Gonda Twisa gwnangwi chajak uphla kaphla. Belai no uanama singsa koktwma, sakni bupha bai bwtharjaknani nangkha khoroknwi cherai, 4 tei 13 years umorni. Patimung Gonda Twisa, Kanantopara, Ultasora Bru Settlement Camp ni koktwma. Patimungni naichermungo Gonda Twisa thanani police. O patimungno nugwi Gonda Twisa gwnangwi chajak uphla kaphla. Thangmi ang no bun hiye kurmu twi rupre khe ang sobo thangmi ai bwsai bai. Nini bwsai ni bumung twma? M S Lal Sonoma. He? M S Lal Sonoma. Nini bumung khe? Rom Tarung. Oh, abar khe gorna. Bo para ni bumung khe? Ro Kananta para. Ponchai khe? Ultasora. Toma gotana wngmi sakhe de. Ale moha pho chule ma salai mo hukroi. Ale twi khauye chomoka khe se twi hosa tongjago. Miya saha miya khi saha twi khau sla ya huk tang tongma abo huk nahi lai di nuknai se. Emni nogo walaimo rok kwrwi na ble? Bung se tini hoha rok nung de tongha. Hoha kaya sting de nung ye phe phe ha phe phai jago. Hingke miya khiyo nung le kwrwi? Miya horo na? Miya horo nok kwrwi chwngma se chulaio. Chwngma sa bwrwi chu tongo. Ni chwla khe? Ai chwla khe kwthwi. Kwthwio, parago? Ro para thwi thango. Hingke obo buthalmu khe bai phai buthalmi? Gori gonta le samaya ta phaiya no. Ta phaiya. First year tma hini sami? Bwsala no langta khe twi mi mami pen kutai kariya. Hinkhe naira di bini bwsa har pe se snok ha. Bokhong to khe twi kuna hi buma har pe sung khe to khe bas kuk pai sung ni to ha. Hi ang khe sana ang arok pe se hi ang sang no gorna se hi hana ai saya. Ai sang no gorna se phai khe bwsa yuk bo thwini ma bai kha pa. Gorna rok le ta se di kaham khe kok sungnai khe sung di. Ehe sungma yang arok pe se. Hinkhe ang yak bukhrai ha. Yak bukhrai khe baka khok bai bure lang thang khe baka bo da pho tongo. Bol bangma tongo ska de. Abar khe kurmu pro sokhai khe ang no bu phainai sa ha tak le. Yang khai thangmi. Bore khe buthai phane samaya. Jaya. Rao no se thai de ha, nai thai de ha. Abo lang samaya. Ang khai thangmong bo ni. Ni chwrai kai bwswk kha? Ruk tham kamo, bwrwi keha chwla keno. Hingke tabuk thwinai khe tuma tuma bumung? Chwla keha bwrwi keha, Prismeha khe chwrai, Risika khe bwrwi. Busu busu bosor rok kha? Risika khe kumsom phathum. 13 bosor. 13 bosor. Abo chwla khe borsi bwrwi katwi ta, borsi bwrwi khe kaya, khubo December suk khai khe kane ha borsi bwrwi. Abo khe jotoni kusu na? Hingke tre maha hogra kai? Abo de? Bo khang khai pai thang ye. Khai rukni bungno khe phung tham phung bri bo khe bung khe khai tham. Bini mung khe tma? Lal Pian Muya. Lal Pian Muya na. Bo khe busu bosor kakha? Bung khe borsi chai, borsi sku ka twi twi. Age December tal sok bai khe muhu borsi sku ka nai. Age robo da bo hai khe bulai? Bu ta phung khru o mara nai mayo. Bung bumung khru mumlam. Aing khru o pla tongo. Ang akhe bua khe khai khai thango. Khai yang khang bo borok de bodi thang phinai. Abo no si si khai khai thang. Ang no khai grao, khai grao. Belai no uanama singsa koktwma, sakni bupha bai bwtharjaknani nangkha khoroknwi cherai, 4 tei 13 years umorni. Patimung Gonda Twisa, Kanantopara, Ultasora Bru Settlement Camp ni koktwma. Patimungni naichermungo Gonda Twisa thanani police. O patimungno nugwi Gonda Twisa gwnangwi chajak uphla kaphla. Belai ni uanama singsa koktwma, sakni buphawai bwtharjaknani nangkha khoroknwi cherai, 4 tei 13 years umorni. Patimung Gonda Twisa, Kanantopara, Ultasura Bru Settlement Camp ni koktwma. Patimungni naisirmungo Gonda Twisa thanani police. O patimungno nugwi Gonda Twisa gwnangwi chajak uphla kaphla. Belai ni uanama singsa koktwma, sakni buphawai bwtharjaknani nangkha khoroknwi cherai, 4 tei 13 years umorni. Patimung Gonda Twisa, Kanantopara, Ultasura Bru Settlement Camp ni koktwma. Patimungni naisirmungo Gonda Twisa thanani police. O patimungno nugwi Gonda Twisa gwnangwi chajak uphla kaphla. Thangmi ang no buni hiye kurmu twi rupre khe ang. Sobo? Thangmi ai bwsai bai. Nini bwsai ni bumung twma? M S Lal Sonoma. He? M S Lal Sonoma. Nini bumung khe? Rom Tarung. Oh, abar khe Gona. Bo para ni bumung khe? Ro Kananta para. Ponchai khe? Ultasura. Toma gotona wngmi sakadi. Ale moha ko chule ma salai mo hukroi. Ale twi khauye chomoka khe se twi hosa tongjago. Miya saha miya khi saha twi khausa ya huk tang tongma abo huk nahi lai di nuknai se. Emni nogo walaimo rol kwrwi na ble? Bung se tini hoha rok nung de tongha. Hoha kaya sting de nung ye phe phe ha phe phai jago. Hingke miya khiyo nung le kwrwi? Miya horo na? Miya horo nok kwrwi chwngma se chulaio. Chwngma sa bwrwi chu tongo. Ni chwla khe? Ai chwla khe thwi thango. Kwthwio, parago? Ro parak thwi thango. Hingke obo buthalmu khe bai phai buthalmi? Gori gonta le samaya tak phayo no. Tak phayo. First year toma hini sami? Bwsala no langta khe tei mi mami pen kutai kariya. Hinkhe naira di bini bwsak har pei se snok ha. Bokhong to khe twi kunai hi buma har pei sung pei to khe bas kuk pai sung ni to ha. Hi ang khe sana koi. Ang arok pei se hi ang sang no gorna se hi hana koi ani bwsai. Ani sang no gorna se phai khe bwsai bo thwini ma bwsa pa. Gorna rok le ta se di kaham khe kau sungnai khe sung di. Ehe sungma yang arok pei se. Hinkhe ang yak bukhlai ha. Yak bukhlai khe baka khok bai bure lang thang khe baka bo da pho tongo. Bol bangma tongo ska de. Abar khe kurmu pro sokhai khe ang no bu phainai sa ha tak le. Yang khai thangmi. Bore khe buthai phane samaya. Jaya. Nono se tai de ha, tai tai de ha. Abo lang samaya. Ang khai thangmong bo ni. Ni chwrai kai bwswk kha? Ruk tham kamo, bwrwi keha chwla keno. Hingke tabuk thwinai khe toma toma bumung? Chwla keha bwrwi keha, Prismeha khe chwrai, Risika khe bwrwi. Busu busu bosor rok kha? Risika khe kumsom phathum. 13 bosor. 13 bosor. Abo chwla khe borsi bwrwi katwi ta, borsi bwrwi kaya, khubo December sok khai khe kane ha borsi bwrwi. Abo khe jotoni kusu na? Hingke tre maha hogra khe? Obo de? Bo khang khai pai thang ye. Khai rukni bungno khe phung tham phung bri bo khe bung khe khai tham. Bini mung khe tma? Lal Pian Muya. Lal Pian Muya na. Bo khe busu bosor kakha? Bung khe borsi chai, borsi sku ka twi twi. Age December tal sok phai khe mo borsi sku ka nai. Age robo de obo hai khe bulai? Bu ta phung khru o mara nai mayo. Bung bumung khru mumlam. Aing khru o pla tongo. Ang akhe bua khe khai khai thango. Khai yang khang bo borok de bodi thang pinai. Abo no si si khai khai thango. Ang no khai grao, khai grao. Belai no uanama singsa koktwma, sakni buphawai bwtharjaknani nangkha khoroknwi cherai, 4 tei 13 years umorni. Patimung Gonda Twisa, Kanantopara, Ultasura Bru Settlement Camp ni koktwma. Patimungni naisirmungo Gonda Twisa thanani police. O patimungno nugwi Gonda Twisa gwnangwi chajak uphla kaphla. Belai ni uanama singsa koktwma, sakni buphawai bwtharjaknani nangkha khoroknwi cherai, 4 tei 13 years umorni. Patimung Gonda Twisa, Kananto Para, Ultasura Bru Settlement Camp ni koktwma. Patimungni naisirmungo Gonda Twisa thanani police. O patimungno nugwi Gonda Twisa gwnangwi chajak uphla kaphla. Belai ni uanama singsa koktwma, sakni buphawai bwtharjaknani nangkha khoroknwi cherai, 4 tei 13 years umorni. Patimung Gonda Twisa, Kananto Para, Ultasura Bru Settlement Camp ni koktwma. Patimungni naisirmungo Gonda Twisa thanani police. O patimungno nugwi Gonda Twisa gwnangwi chajak uphla kaphla. Thangmi ang no bun hiye kurmu twi rupre khe ang. Sobo? Thangmi ai bwsai bai. Nini bwsai ni bumung twma? M S Lal Sonoma. He? M S Lal Sonoma. Nini bumung khe? Rom Tarung. Oh, abar khe Gorna. Bo para ni bumung khe? Ro Kana Para. Oh, ponchai khe? Ultasura. Oh, twma gotona wngmi sakadi. Ale moha pho chule ma salai mo hukroi. Ale twi khauye chomoka khe se twi hosa tongjago. Miya saha miya khi saha twi khausa ya huk tang tongma abo huk nahi lai di nuknai se. Emni nogo walaimo rok kwrwi na ble? Bung se tini hoha rok nung de tongha. Hoha kaya sting de nung ye phek pheha phek phai jago. Hingke miya khiyo nung le kwrwi? Miya horo na? Miya horo nok kwrwi chwngma se chulaio. Chwngma sa bwrwi chu tongo. Ni chwla khe? Ai chwla khe kwthwi. Kwthwio, parago? Ro parak thwi thang. Hingke obo buthalmu khe bai phai buthalmi? Gori gonta le samaya ta uphaya no. Ta uphaya. First year twma hini sami? Bwsala no langta khe twi mi mami pen kutai kariya. Hinkhe naira di bini bwsa har pe se snok ha. Bokhong to khe twi kunai hi buma har pe thung khe to khe bas kuk pai suni to na. Hi ang khe sa na ang arok pe se hi ang sang no gorna se hi na ani bwsala. Ani sang no gorna se khe bwsayuk bo thwini ma bwsa pa. Gorna rok le ta se di kaham khe kok sungnai khe sung di. Ehe sungma ya ang arok pe se. Hinkhe ang yak bukhlai ha. Yak bukhlai khe baka khok bai bure nang thang khe baka bo da pho tongo. Bol bangma tongo ska de. Abar khe kurmu pro sokhlai khe ang no bu phainai sa ha tak le. Yang khai thangmi. Bore khe buthai phane samaya. Ya. Rao no se tai de ha, tai tai de ha. Abo lang samaya. Ang khai thangmong bo ni. Ni chwrai kai bwswk kha? Ruk tham tamo, bwrwi keha chwla kenwi. Hingke tabuk thwinai khe twma twma bumung? Chwla keha bwrwi keha, Prismeha khe chwrai, Risika khe bwrwi. Busu busu bosor rok kha? Risika khe kumsom phathum. 13 bosor. 13 bosor. Abo chwla khe borsi bwrwi katwi ta, borsi bwrwi khe kaya, khubo December sok phai khe kane ha borsi bwrwi. Abo khe jotoni kusu na? Hingke tre maha hogra khe? Obo de? Bo khang khai pai thang ye. Khai rukni bungno khe phung tham phung bwrwi bo khe bung khe khai tham. Bini mung khe tma? Lal Pian Muya. Lal Pian Muya na. Bo khe busu bosor kakha? Bung khe borsi chai, borsi sku ka twi twi. Bo December tal sok phai khe mo borsi sku ka nai. Agi ro bo de obo hai khe bulai? Bu ta phung khru o mara nai mayo. Bung bumung khru mumlam. Aing khru o pla tongo. Ang akhe bua khe khai khai thango. Khai yang khang bo borok de bodi thung phinai. Abo no si si khai khai thango. Ang no khai grao, khai grao. Belai no uanama singsa koktwma, sakni buphawai bwtharjaknani nangkha khoroknwi cherai, 4 tei 13 years umorni. Patimung Gonda Twisa, Kananto Para, Ultasura Bru Settlement Camp ni koktwma. Patimungni naisirmungo Gonda Twisa thanani police. O patimungno nugwi Gonda Twisa gwnangwi chajak uphla kaphla.